Aziya añára structure part 63 mazé saiyum de, endilla uggwá hotá no hoiya. Aziya añí kelasot uiththó sailé uçí no fari hamolla buliyóre. Añí aziya mitingot uiththó sailé uçí no fari jamolla buliyóre. Añí aziya mani héçe zabolla sailé zai no fari, oinno mikká zagói foijjé de enolla buliyóre. Tóile añára part 63 mazé añára structure ibáre saiyum, hás gorí structure ibá beca beci helpful óibo. Aiyó sai, structure óilde subject plus couldn't able to plus verb one. Tóile aziya añára structure saiyum de subject plus couldn't able to plus verb one. Couldn't able to loiyóre aziya añára structure saiyum. Añára example sai kissú. Añára hoiggwá example saiyum de sailé buzí faijjum. Onora available hoitó faribá, available banait faribá. Aiyó sai. Number one mazé hoódde, I couldn't able to leave when you call me. I couldn't able to leave. Añí neilto sailé neili no fari, zeñtté tui call diyos. I couldn't able to leave. Able de diyan lagile mani ekká gorí change óiye, tóile bout oinno zone bout dikká báfi faribo. Tóile yiáñttu mani uçé de hondilla structure ibár mazé, I couldn't able to leave when you call me. Tui mani añí neilto sailé neili no fari zeñtté tui call diyo. Leave óibolla sailé leave ói no fari hoódde. Tóile dui lombor sentence mazé hoódde, she couldn't able to finish her homework on time. Híbaye mani time or uore íbar homework ore furaito sailé furai no fare en hoódde. Able de tála buli mani ekká gorí change óiye de noóile bara uraito. She couldn't able to finish her homework on time. Híbaye time or uore íbar homework ore furaibolla sailé furai no fare en hoódde. Tin lombor tin mazé hoódde, they couldn't able to attend the meeting because of traffic. They couldn't able to attend the meeting because of traffic. Traffic or zoriya hítara meeting ot uiththó sailé uçí no fare en hoódde. They couldn't able to, mani able to attend. Ítara meeting or mazé uiththó sailé uçí no fare, kiyólla hoilé traffic or zoriya, jam or zoriya. Tin lombor four mazé hoódde, we couldn't able to start the project without proper guidelines. We couldn't able to start the project. Añára project mani project ore start goríbolla sailé gorí no fari, mani proper guideline no tálla buliyóre. Proper guideline sára añára project ore start goittó sailé gorí no fari. Tóile number five mazé hoódde, he couldn't able to speak at the event due to his illness. He couldn't able to speak at the event. Híte event or mazé, mojlis or mazé hotá hoitó sailé hoi no fare due to his illness. Hítar ocúk or zoriya, mani hítar ocúk or zoriya, mani ocúk olla buliyóre híte hotá hoitó sailé hotá hoi no fare mojlis or mazé. Tóile number six mazé hoódde, the team couldn't able to win the match despite practicing hard. Mani e team ibá zitibolla sailé ziti no fare, doromor kucíc goillé. Mani the team couldn't able to win the match. E mani team ibá match ibá mani match loiyóre zitibolla sailé ziti no fare, kintu practice goillé, hard practice goillé, doromor kucíc goillé, kintu ziti no fare hoódde. Seven mazé hoódde, they couldn't able to make the decision without consulting the manager. Ítara mocuwara goittó sailé, decision loitó sailé loi no fare, mani manager or mocuwara sára, hén hoódde. Tóile number eight mazé hoódde, she couldn't able to answer the call because of she was in class. She couldn't to answer the call. Híbaye call or answer dito sailé di no fare, kiyólla hoilé híba class or mazé accíl de hétolla buliyóre. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. Tóile aziyar structure ibá beca beci házot aiyé daily life or mazé. Just able de diyan lagile mani ekká gorí change ói giyé goi diya. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. Video dekí ono hásá mocá dekíle azone sabilá share gorí diban.